Hello guys, welcome back to my channel and welcome to my new video. Pini alam arjan abangke lapulo don atum. Non abangke kadokave ta chini election apor lo, tebok het lo. Lasi non kevangji tarik 26 lote MP kilik pado unpo. Lasi social media along non malom itum Karbi Anglong along itum theklonglo, itum methang alongri along hedi. Lasi ake-ongdung atum abangke la non malom MP kilik tebok het ajoine rat chari asong atum sitame koson ma armu chesan pen jok rong aso atum abangke ihi duntoi, ihi duntoi, ihi charbin duntoi, ihi arpung duntoi lapu-ansi kachepalak dun atum do. Lapen social media along pen Karbi hijan khei hijan la MP kilik ajoine hedi, bangphu kangvai ajoine, lapen party kepathe pen, koson ma asong kepathe pen ajok Karbi hijan kechington thap, kecharvo thap, lapen anpar abangke Karbi hijan kopilo kachingsai thap, lapen anpar abangke Karbi hijan aphan kachetheng kachechok lapuson malom social media along jumput anlo. Lasi ilitum akhei atum aphan hedi, bang akhei atum nangkelangdun abangke lapu-an avelo pusi ilitum aphan nangchinidaklo. Athe abangke ilitum Karbi akhei atum abangke isivet kedo thekthe lapen anpar abangke isivet chingripet kedo thekthe pen ajok hedi bang akhei atum abangke lasonsi avarsai kimi nangcho-endunsi ilitum akhei atum aphan nangdongponbomlo, ilitum akhei atum aphan apran anmut pibomlo, lapen anpar abangke ilitum akhei atum aphan nangnek pidun joibomlo, lapen ilitum akeklem kedam, ilitum alam kaningje kadokave, lapen hap kuk pen itum keklembom asai an tumi hedi ilitum aphan nangnek pidun joibomlo. Lapusonsi social media along nangtum kadokave ta theklonglo, hala Munna Chauhan pu abangphu. Alangli abangke ephong chot kali, phongni chot kali, phong thomphli bak alangli abangke itum Karbi atum aphan nangkelangret pen lapen itum Karbi atum aphan nangputot nangpusit kangton kangthi lapen anpar abangke itum Karbi akhei atum kedang ketunvek ahor aphan tame itum aphan nangparen pilo, itum aphan lason nangnek ichoilo di. Sa hala aphan abangke itum Karbi akhei atum thangnat ta bidam thekthe. Hala aphan abangke lapusi padoponglo, laso amatsi hala abangke angrop nanglongdunloklo. Athe halaso Munna Chauhan aphan abangke itum lamklar kepiji lapen anpar abangke halaso amonit aphan action ke-enji aphan apor avedetlo. Kopi pusi apor avedet ma pulo tangte, ilitum hijan angbong, ilitum akhei hijan angbongsi itum kachisorsar, kachimursar, kachington, kachingthi, kachinep, kachingnang, kachingsai, la-ansi itum akhei hijan aphan kachingsai, mane koson ho, kachingsai anta jurun-e thiplo. La amatsi hala Munna Chauhan aphan abangke kangsai damji aphan, lapen anpar abangke kenep kangnang damji aphan, hala aphan lamboi kepiji aphan abangke apor avedetlo itum akhei, Karbi akhei atum along abangke. Laso amatsi hala Munna Chauhan abangke aphong aphong hedi itum akhei atum aphan nangpu longpoplo, lapen anpar abangke aphong aphong itum aphan abangke nangton longpoplo. Lapen itum tame charjudun nanglun. Lasi itum Karbi akhei atum abangke di, itum akhei atum abangke lason non lason election apor lo pulo tangte itum kachebohong, kachingchek, kacharvo lason hedi dokok di. Lasi isi alam jong tame di, non lason bangphu kilik example alam do, non malom social media along kacharvo nai nai abangke BJP pen koson ma APHLC di. Sar J I Kathar pen ke kehai Tuliram Ronghang atum asong, punangkok le di la BJP asong pen APHLC asong latumsi bisi abangke kacharvo. Latum kacharvo idam abangke hala a-leaders atum, a-leadership atum abangke la-an charvo thuthe halatum abangke. Komaino la rong aso atum abangsi ekdom chisok uda ar kachington kachingthi latumsi kachebohong kachingjar, nong ke kachithu chethaji lapu-an abang di. Si isi langdam senang di, isi politics abangke lake pirthe along aron lapen ladak Indian abangke isi democracy aron pensi kedo kethak lapen ke democracy aron pensi ladak kerule apotsi election abangke lapu dambompo, vangbompo lapen pathubompo. Lapen a-leaders tame non ason mesen tame ako arusose keme muchot tame nangklangbompo lapen anpar abangke lam kethan tame lapulo, non ason pajumi sen abangphu tame la-an sose kethan pajumi abangphusi nangklangthubompo. Athe halatum isi a-aim do pensi politics along nangkelut pina. Lasi ili rat atum abangke manghudun nangne, means itum latum ajoine abangke itum chebohong-i chingchek-i nangne. Itum donra puria lapen ke rongber rongthak lapen ke itum kaike chetheklong prong amonit abangphu bangphi atum pen abangke itum chelang-i selet ta ale ave lapen anpar abangke chebohong chingchek-i sitame ale ave. Non abangke itum Karbi akhei atum abangke lason kalidet dei. Nangke BJP pinang le, nangke APHLC pinang le, nangke Congress pinang le pu lason hedi. Laso pen jok kachington kachingthi, lapen anpar abangke kachechok kachetheng jo lapu-an angdeng ta dokok. Lasi ilitum halatum ajoine chechok chetheng tame kopilo dei. Halatum abangke bang ahem ari tame kangchotanglo. Tangte itum abangke la vote ipak ajoine komat aphansi piji ma pu laso ajoine si itum ahem ari dak thang atum abangsi labang hini bang thom a-leaders ajoine itum abangke chebong-iji chek-i pulo tangte itum kopisi ale dolang dei, ephan kopisi ale dolang ma. Jo lahai abangsi itum abangke munthi dam nangji lapen anpar abangke kachini nangji kenangsot. Non apor abangke ilitum khei hijan charbu aret lapen abangke khei hijan chingchek aret, chington aret, chethok chetheng aret lapen anpar abangke itum khei hijan angbongsi chingsai aret pulo tangte konatsi itum akhei atum aphan bang nangphere lang ma lapen anpar abangke kopisi bang akhei atum itum aphan aman nangpi meme athai dolang ma dei. Labangsi itum matha dam nangji lapen anpar abangke kachini abangke la-an. Itum nangli jongsi aning dokde party hanu pute dodun joinon, bang sorsar bompo, morsar bompo lapen anpar abangke nangli jongsi komat party aphansi nangning chingsam ma halaso party aphan jok ano. Adong halatum ajoine abangke chebong-i nangnelo, chingchek-i nangnelo lapen ale ta ave dei. Athe abangke itum election le itum haidet pusitame ba majok le haidet pusitame ili rong aso ta abangke kangdat nangji abangke puthak thaklo, kechuri chorlam nangji abangke puthak thaklo. Nangli kopi asai si kaike klembom ma halaso asai si nangli abangke klem nangbom. Jo lason abangsi itum kadokave ta chibuji dam nangji, ya abang meli abangke. Lalo pulote kedo kethak tame ingsamjinpo lapen anpar abangke hem rit pusitame kaike tame charbu sai abangke dojoklot pe lapen rong berong thak abangke chehingno joklotpo. Laso abangsi neli abangke labangso alam arjan kaselam. Si chokchokche abangke nangtum kadokave ta videos kelang pen chinilo. Lasi kechok an abangke nangtum dengponnon lalo. Lasi aphanlo don atum chetong thana apor kaprek do methang me kardom kurvangthu.